Alhamdulillah. Inilah ucapan yang seharusnya dan sepantasnya selalu kita ucapkan, terkhusus pada saat ini. Magai? Nasaba napinrengetta Puang Allah Ta'ala umur, dan alhamdulillah engkaki pakkegunai umurutta pada-pada elona mappinrengngi umur, iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Aga elona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iyanaritu untuk beribadah. Di dalam Al-Quran dijelaskan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de' upancaji jingnge nennia rupa tauwe sangadinna untuk makkasiwiang. Alhamdulillah, kita buktikan saat ini. Magai? Nasaba engkaki pura pasilennerengngi pakkasiwiang sempajang subutta, alhamdulillah, kita laksanakan secara berjamaah. Oleh karena itu, kita selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan tuli mannennungengngi biri jamaattae sampai akhir hayat kita dalam kehidupan ini. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Bahkan Bapak Ibu, kalimat alhamdulillah sitinajai ipuada ri tungke-tungke matta'na ilaleng atitta pegau'i decengnge. Jadi upanna-upanna tappa metta ilaleng atitta pegau'i decengnge. Nasaba engka tu wettu Bapak Ibu metta riale. Lah, meka massumbang, akkedaki, alhamdulillah. Metta laleng atitta, ai, meka massempajang issara, alhamdulillah. Intinya bahwa yekko engka aga-aga madeceng, niat-niat madeceng, atta-atta madeceng, makessing, makanja ilaleng atitta, sio'i. Aga passiona? Iyanaritu akkedaki, alhamdulillah. Dan insya Allah, iyanengka tau engkana metta ilaleng atinna agaga madeceng, langsung napuada, "Alhamdulillah." Maka insya Allah, makkeda gurutta, ilomuiyangngi tu tauwe pegau'i aga namettakeng ilaleng atinna. Ini adalah rezeki, anugerah, karunia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Dan perlu kita pahami bersama, dan insya Allah kita sudah paham, bahwa kalimat yang pertama kali diucapkan oleh manusia yang pertama diciptakan Allah, iyanaritu alhamdulillah. Jadi, ko engka tanaiki makkada agaro warekkada mammulang napuada tau mammulangnge. Tentu manusia yang pertama diciptakan Allah, neneta Nabi Adam. Aga warekkada pertamana neneta Nabi Adam? De' nakkada la ilaha illallah, de' nakkada subhanallah, de' nakkada Allahu Akbar. Tapi aga warekkada pertamana? Warekkada mammulanna neneta Adam, iyanaritu alhamdulillah. Bahkan jamaah dimuliakan Allah, segala sesuatu yang diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama kali ucapannya adalah alhamdulillah. Bunga ipancaji yasengnge wae, tanah, api, angin, batu, bulu, dan seterusnya. Segala sesuatu pertama kali diciptakan oleh Allah, maka aga warekkadanna ero? Agagae, wae aga warekkadanna, tanae aga warekkadanna, angingnge aga warekkadanna, apie aga warekkadanna, batue aga warekkadanna, de'gaga warekkada mammulanna sangadinna alhamdulillah. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam Al-Quran dijelaskan, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi." Tidak ada sesuatu pun, kata Allah dalam Al-Quran ini, illa kecuali yusabbihu bihamdi, bertasbih kepada Allah. Bagaimana caranya bertasbih? Dengan memuji Allah. Alhamdulillah. Maka Allah nyatakan, "Walakin la tafqahuna tasbihahu." Cuma de'mi missengngi tasabbena, de'mi mupahangngi tasbih-tasbih mereka. Tapi bennengngi naparingkalingakki Puang Allah Ta'ala tasabbena sininna napancajie, batue, olokoloe, sampai saat ini. Maka jamaah dimuliakan Allah, maka tengkalingani batue, wae, dan seterusnya, aga tasabbena? Alhamdulillah. Subhanallah. Berarti kalimat ini sangat luar biasa. Bahkan ini adalah merupakan tasbihnya malaikat. Itu dijelaskan dalam Al-Quran. "Alladzina yahmilunal arsy wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim." Malaikat yang menjaga, mengangkat aras, dan malaikat yang mengelilingi arasnya Allah. Aga nafuada, aga sikkiri'na? Iyanaritu alhamdulillah. Makanya alhamdulillah aja tacapa. Ini adalah kalimat yang sangat luar biasa dalam kehidupan ini. Saking luar biasanya, hadirin sekalian, alena pertama kali ipuada narekko puraki mabbismillah. Makanya jamaah dimuliakan Allah, de nessa sempajanna tauwe. Yakko engka to massempajang na de makkeda alhamdulillah, de nessa sempajanna. Kemudian engka to makkatobba Juma, de nakkeda alhamdulillah, de nessa katobba Juma. Bahkan jamaah dimuliakan Allah, ketika engkau berdoa kepada Allah, na de muakkeda alhamdulillah, maka doamu dijamin tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya alhamdulillah, Bapak Ibu, adalah kalimat yang sangat-sangat luar biasa dalam kehidupan ini. Makanya aja tacapai alhamdulillah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Kemudian, iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawarekki siaga eganna pappenyameng. Mega ladde tu pappenyameng nawarekki Puang Allah Ta'ala. Sehingga Allah jelaskan dalam Al-Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Yakko meko rekengngi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, deji mulle rekeng. "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Okko na bawa takkaletae, tania apa tu ega pappenyameng nawarekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe maraja. Siaga eganna pappenyameng narekki Puang Allah Ta'ala. Aga nataja Puangnge koe ciddi bawang. Jadi siaga eganna pappenyameng narekki Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko misalnya narekki Puang Allah Ta'ala ana, narekki Puang Allah Ta'ala lakkai, bene, waramparang, asugireng, dan seterusnya. Aga nataja Puang Allah Ta'ala, ciddi bang nataja. Aga nataja? Alhamdulillah. Yakko engka ata iwereng lino lolong lise ri Puang Allah Ta'ala. Bayangkan, dunia dengan isinya nawarekki Puang Allah Ta'ala. Ciddi bang nataja Puang Allah Ta'ala, aga? Alhamdulillah. Iye barai Bapak Ibu, yakko rolongekki, runtukki pappenyameng, takkada alhamdulillah, lunas inretta. Bennengngi ipakkinrengiki, tafuadai makkada, "Alhamdulillah." Tappa lunas inretta, jamaah dimuliakan Allah. Makanya jamaah dimuliakan Allah, di salah satu hadisnya Nabi mengatakan, "Alhamdulillah amanun linni'mati min zawaliha." Itu hadisnya Nabi. Makkedai Nabitta, Patahangngi dalle'mu, sioi dalle'mu, nasaba alhamdulillah. Jadi, ko runtukki pappenyameng, runtukki dalle, lolongekki dalle, dan seterusnya, tasio itu, supaya de nalennye itu dalle. Pekkogi carata sioi dalle, na de nalennye koi, bara tuli manyameng terru, tuli engkero dalle e pole. Aga passiona? Passiona iyanaritu alhamdulillah. Jadi, ko runtukki pappenyameng, runtukki dalle, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, langsung tasio, bara dena de itu dalle koidi. Pekkogi carata sioi, iyanaritu puangi makkada, "Alhamdulillah, subhanallah." Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iya, alhamdulillah, Bapak Ibu, ini adalah sebaik-baik doa. Niga makkeda Nabitta, "Afdalu doa," silebbi-lebbina, sikanja-kanja'na paddoangeng, alhamdulillah. Makanya jamaah dimuliakan Allah, yekko de tulle millau doangngi, cukup makkedaki, "Alhamdulillah." Paddoangenna, de nagaga cau'i paddoangengngi. Tabe, yekko mammelo mabbicara paddoangeng tauwe ko lino, de nagaga cau'i paddoangeng, alhamdulillah. Tapi ko melo ibettuangi, samanna seddi biji ga paddoangeng ise'na. Kan alhamdulillah, yekko ibettuangi segala puji bagi Allah. Sininna pappujie nappunnai Puang Allah Ta'ala. Tabe maraja. Alhamdulillah ini jamaah dimuliakan Allah, pada tu lolong ko makkedaki terima kasih. Yekko engka to malekki aga-aga, terima kasih. Engka to malekki misalnya beppa atau aga, terima kasih. Ketika kita mendapatkan nikmat dari Allah, makkedaki alhamdulillah, bettuanna terima kasih. Itu sitongenna ko makkedaki alhamdulillah, pada lolo ko makkedaki tambai. Alessika pemeng. Jadi, maknana itu alhamdulillah, alessika pemeng. Maka itu maknana jamaah dimuliakan Allah. Makanya, ketika ada orang yang berdoa kepada Allah, na de namulle teppu maneng ero paddoangengnge, ciddi namo teppu. Iya makkeda alhamdulillah, iyanatu sikanja-kanja'na paddoangeng jamaah dimuliakan Allah. Maka satu amalan Bapak Ibu, yekko mettani millau doang, samanna seddi de'pa je gaga natarima Puang Allah Ta'ala, tabe, tabaca ero alhamdulillah akkapitu, tacoba-coba moi. Tabaca alhamdulillah ekkapitu, nappaki millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Maka doamu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ya, alhamdulillah Bapak Ibu, ini salah satu amalan yang luar biasa. Bahkan ada buku yang pernah saya baca, ternyata itu alhamdulillah amalan Nabi. Naamalakan Nabitta, ekkasiaga nabaca Nabitta. Pada-pada eganna jumellana tulang persendian. Berapa jumlah tulang persendian dalam diri? Jumlahnya 360. Itu jumlah persendian dalam diri. Ternyata Nabi mengucapkan alhamdulillah itu sebanyak 360 kali. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. De nagenna 10 menit, bahkan de nagenna 5 menit, bahkan matanre 3 menit, jamaah dimuliakan. Khasiatnya ini sangat-sangat luar biasa, jamaah dimuliakan Allah. Bisa kita praktekkan ini, Bapak Ibu, bisa kita amalkan. Dalam setiap hari, amalkan itu. 360 kali, jamaah dimuliakan Allah. Bahkan kalau kita membuka-buka hadis, ternyata jamaah dimuliakan Allah, ada juga amalan khususnya. Apa amalan khususnya? Nigi-nigi bacai alhamdulillah ekka 100. Ai, de' nagenna 1 menne' iya. Akka 100 jamaah sebelum matahari terbit dan ekka 100 sebelum matahari terbenam, pada elona narekko massidekkai 100 unta, mohon maaf, 100 kuda perang untuk dipakai berjuang jihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko meloki assesso massidekka, 100 anynyareng tassidekka, anynyareng heba, anynyareng kanja, carana ekka 100 sebelum terbit matahari, ekka 100 tabaca alhamdulillah sebelum terbenam matahari. De' nagenna 2 menne', pahalanya luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu, jalan ke surga itu sangat mudah. Jadi, malomo tu lalengnge lo suruga, hadirin sekalian. Terkadang idi mitu watangi, jamaah dimuliakan Allah. Makanya lakukan amalan ini, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Keterangan dari istri Nabi. Iyaro pangulutta Aisyah najelaskanni. Makkedai pangulutta Aisyah, "Idza ra'a ma yuhibbu." Iyaro Nabitta narekko mitai anu makanja, anu makessing nita Nabitta, qala, iya naseng Nabitta. Jaji itu Nabitta narekko anu makanja nita engka nafuada. Aga nafuada? "Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat." Segala puji bagi Allah, dengan nikmatnya ini maka semua kebaikan menjadi sempurna. Jadi itu nabaca Nabitta, Bapak Ibu, ko mitai anu makanja, anu makessing, anu napoji, "Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat." Tapi sebaliknya, "Wa idza ra'a ma yakrahu," yakko anu de napoji Nabitta nita, anu masala-sala nita Nabitta, aga naseng Nabitta? Tetap Nabi memuji Allah. Aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Alhamdulillah ala kulli hal." Segala puji bagi Allah atas segala sesuatu. Makanya jamaah dimuliakan Allah, narekko napoleki pappenyameng, alhamdulillah. Narekko napoleki sussa, alhamdulillah. Jadi intinya, nyameng togi kennaki, sussa togi kennaki, tetap kita memuji Allah. Memuji Allah ketika mendapatkan kenikmatan ini sesuatu yang biasa. Engka dalle pole, engka pappenyameng pole, makkedaki, ini sesuatu yang biasa, tapi yang luar biasa, narekko nakennaki sussa, engka masalah, tapi tetap mulut ini tidak lepas memuji Allah. Alhamdulillah. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi itu Nabitta, sussa togi kennai, pappenyameng togi runtu'i Nabitta, nalolongeng Nabitta, maka Nabi tetap memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke. Terkadang kita bertanya, magi Ustaz, ko nakennaki misalnya masalah, magi nato makkeda alhamdulillah ala kulli hal. Segala sesuatu, segala puji bagi Allah atas segala sesuatu. Magi? Tabu maraja. Kita orang beriman, kita yakin bahwasanya tidak mungkin sesuatu terjadi pada diri kita kecuali elo'na Puang Allah Ta'ala. Bahkan degaga seddi sewwa-sewwa mulle kedoe, mulle mabbicarae, mulle mappangkaukengnge kecuali elo'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita tahu bahwa segala sesuatu yang menimpa kita itu semua adalah kehendak Allah. Maka kita ridho, ikhlas dengan keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita yakin bahwasanya di balik musibah itu ada rencana Allah yang terbesar. Makanya luar biasa Bapak Ibu, iya. Yakko nakennaki masalah, langsung ki makkeda, "Alhamdulillah ala kulli hal." Jadi ingat, yekko de namanyameng tasedding atau misalnya musibah atau sussa kennaki, engka masalah, itambai, aja takkada alhamdulillah, engka tambahanna, tambahanna ala kulli hal. Tabe maraja, tahun 2022 yang lalu kami ikut tes di Makassar, P3K. Kemudian ada pengumuman yang keluar bahwa saya tidak lulus. Uwite akungnge, saya tidak lulus, Bapak Ibu. Langsung saya ucapkan, "Alhamdulillah ala kulli hal. Saya ridho dengan keputusanmu, ya Allah, dan saya yakin Engkau, ya Allah, punya rencana yang terbaik untuk diri saya." Itu ucapan saya, jamaah dimuliakan Allah. Alhamdulillah, tahun 2023 ini, Bapak Ibu, saya dinyatakan lulus tanpa ikut lagi tes. Bukankah ini sesuatu yang luar biasa dalam hidup ini? Pemberian Allah yang sangat luar biasa, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, jangan lepaskan di mulutmu, lisanmu, kalimat alhamdulillah ini. Sussa kennako, nyameng kennako, tetap engkau memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dijelaskan dalam salah satu riwayat, engka tau mate anakna. Bayangkan, siaga kasi ettana ero lapong tomatoa, millau anak ri Puang Allah Ta'ala, yarengngi anak ri Puang Allah Ta'ala, anak cididdi, matei anakna. Iyaro matena anakna, makkutanai Puang Allah Ta'ala koro malaikatna. Eh, malaikat, wettu mucabu'na nyawana anakna ero atakku, aga naseng? Aga naseng? Makkedai malaika'e, "Dia memuji Engkau, ya Allah." Nafuani ro tau makkeda, "Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sekali lagi, makkedai malaika'e napodangngi Puang Allah, "Iyaro atatta wettu ucabu'na nyawana anakna, nafuani makkeda, Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ibnu li abdi baitan fil jannah." Abbuarengngi bola iyaro atakku, bola istana ilalenna suruga. Wa sammuhu baital hamdi. Asengngi ro bolana Baital Hamdi. Ayaseng Baital Hamdi, bolana tau engkae tu ripoji Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko engka tau sussa togi kennai, nyameng togi kennai, tetap diucapkan, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah," makkeda mage, akan dibikinkan istana di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saya sampaikan kepada kita semua, ini kalimat Bapak Ibu luar biasa dalam hidup ini. Iyatona kalimat alhamdulillah, warekkadanna to isa suruga. Banyak penjelasan dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran surah Al-Mu'minun ayat 28 dijelaskan, "Wa qalu alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah." Ini ucapan alhamdulillah ternyata ucapannya orang-orang ahli surga. Kemudian di dalam Al-Quran surah Az-Zumar ayat 74, 75 juga dijelaskan, "Wa qalu alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dah," ila akhir. Orang-orang yang ahli surga itu ternyata warekkadanna Bapak Ibu, iyanaritu alhamdulillah. Puadamui alhamdulillah. Nasaba itu alhamdulillah warekkadanna to isa surugae. Mammagi-magi kasi Puang Allah Ta'ala nasaba ipuadini je, yolani lalenna tau isa surugae, ipuadi warekkadanna to isa surugae, mammagi-magi nasaba tuli ipuadani warekkadanna to isa surugae. Napattamaki Puang Allah Ta'ala, nalomoiyangngi Puang Allah Ta'ala tama ri suruga pammasena, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe maraja jamaah dimuliakan Allah. Iyami ko tabaca alhamdulillah. Ini kami ringkas ini. Pakanja-kanjaki je bacana. Ajakka masalah bacaki. Itu alhamdulillah kan ha kalle, alha. Kan itu ha tiga macam. Ha, ha, kha. Tellu rupa tu. Iya ko makkadaki alhamdulillah. Hai, ha kalle tapua. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Makkeda bettuanna segala puji bagi Allah. Tapi ko makkadaki alhamdulillah. Naita makkuke kan ini perhatikan ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Makkeda bettuanna kehancuran bagi Allah. Hancur i Puang Allah Ta'ala. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Makanya banyak orang mengamalkan ini, tidak ada berkahnya. Kenapa? Tau makkeda hancur i Puang Allah Ta'ala, hancur i Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Magai? Nasaba salah baca, jamaah dimuliakan Allah. Jadi, ko mabbacaki alha, alha, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ko makkadako alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masolangi Puang Allah Ta'ala, hancur i Puangnge. Makanya pakanja-kanjaki ro bacana, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Kemudian, ise'na alhamdulillah, aga ise'na, jamaah dimuliakan Allah, mesti makanja ibadah. Jadi, ko engka to, alhamdulillah, sukkuruka engka bolaku, engka otoku, engka galukku, engka manukku, engka alhamdulillah. Tapi de nakkasiwiya, de nassempajang, berarti tania alhamdulillah itu. Nasaba yasengnge alhamdulillah, Bapak Ibu, hakikinna makanja ibadahna tau. Itu tu yaseng alhamdulillah. Makanya alhamdulillah hurufu'na. Apolengenna sempajangnge lima. Lillahi tellu hurufu'na, berarti arua. Jadi nigi-nigi tau massempajang, makanja sempajanna, arua pintunna suruga. Silahkan pilih yang mana mau dimasuki. Rabbil alamin. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Siaga jumlah hurufu'na? 17, jamaah dimuliakan Allah. 17 rakaatna sempajangnge ilaleng sesso siwenninna. Jadi yasengnge alhamdulillah, tau makanja sempajanna. Ini intinya. Yasengnge alhamdulillah, tau makanja sempajanna, makanja ibadana, makanja sifa'na, makanja kedona. Inatu yaseng alhamdulillah, hakikinna. Tapi ko engka to alhamdulillah, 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 tapi dena makanja ibadana, sifa'na maja, berarti tania alhamdulillah, jamaah dimuliakan Allah. Saya kira demikianlah yang sempat kami sampaikan. Semoga apa yang kami sampaikan ini bermanfaat bagi kita semua, teristimewa kepada pribadi yang berbicara. Dan saya harapkan kepada kita semua, sejak subuh ini kita dengarkan pembahasan ini tentang makna hakikat daripada alhamdulillah. Mudah-mudahan ke depannya, insya Allah, hati kita, mulut kita, lisan kita selalu mengucapkan alhamdulillah, meskipun susah kennaki, malasi, pokoknya apa pun yang terjadi, tetap kita memuji Allah. Ketika engkau lakukan ini, maka engkau akan dibangunkan istana dalam surganya Allah dan sudah ada mereknya tertentu. Aga merekna? Baitul Hamdi, rumahnya orang-orang yang senang memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebenaran ucapan datangnya dari Allah, kesalahan datangnya dari pribadi yang berbicara, dan marilah kita tutup majelis kita saat ini dengan bersama kita membaca doa kifaratul majelis. Subhanallah wa bihamdi. Subhanakallahumma bihamdika. Nasyhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamu alaikum warahmatullahi.